Asante sana. Asante sana. Asante sana. Na community ibachogite gutethera abana gwateka bagukinya mwicho unde na murigo uyu na nenda murigo gonge wenchukuru yena rakathanga chiri yetagwo ndathire ndethera gwete ndaukiria mwankana bachoka chukuru kaire nontu kuma chukuru kuma bu kuthi chukuru yengi kilomita 10 koguo rwana rwa mianka kuma mianka ena mianka mugwanja rutathi ya chukuru nontu yare guntokora chukuru ninyo ndaukirie na nking'ang'ana gwoku nwanyogo ndiagarimo michara bonde kuma tariki kuma 2020 chukuru ninyo ndiagera arimo michara kumekwanje na nontu chukuru ndabangire gukirie chukuru eno mwankathiro ina rwanyagana rimwe ukungwata twanjirie tena kana kamwe rwaya indi rwina rwana 185 rwaruchukuru na murigo lakini botikoni kwenda kwa Ngai wogu mwaka kung'ang'ana ngakikisa mantu makakwa na ingwetigikitana gakinya mantu monde matukubangania kwenda kwa Ngai tukarthata tukaigia kogu yenda tutirira mbora mbora getethagira na aciari baganchabe tukambira ncho tutethanie lakini nkiumaga ukurukira chairman wa Ruiru kana kuona no waba rukuruka chairman meni ukurukira chairman gatiga 20,000 cia kwenderea gwikira mebaibo mangaro kinya chuku na kurukira bwana Murethi kogwane na nkena mono bakwathira chukuru na yenderete kumemundia na be chukuru na achari bara bena ana gancha beu karibu bwinde tutasawa. Koguo ankarora Mũrĩthi muntu mwana babu. Rũũ ndienda na barugĩrwa chai embega na mugate, lakini baba amuchomba na kuri kwe na kuri sawa tukarugira hana chai na miga na gukiombekanaga aciari bokagia ana ro Jumatatu sawa Jumatatu ana banywa chai na mugate wari chai na mugate. Kogu mwarimu mukorokera chiamani kana nuyo ariaga nkamwenengera ngirieko 10 kenda aumagura chai na wanae mundia gikundi ni kere kwe na nukwona gikundi kimwe tika kiarombere mbeca cia kiatho giki u gikundi giake kiriaga kuona ni ikundi bina bithatu bia bikwinaga na kimwe gikia meeni nkwoni ba mixed u gikundi kiria kiothe biu bina kabongera kagina kao kenda bomba kutha project ciao nkurukaruki bomba kwendeni ugokorokera chiarendes nwambone kundi imwe kwona we chiarende umora barabonoku chiarende ekerego we chiarende we kundi geke kumbiragera geke kundi geke kutia meni nawe emuntu noe pero yuwe nago ukabi muchomba maribu kwana kaigo ali Gachabe hoye Gachabe hoye Muchomba hoye. Haya ngora we sasa bandu nambo chokere nkatho muno aturi baganchabe naganchabe yongwa mbere nuntu wakungwatira mwaka wa 2022 ero yubwena gumuchomba kweri bwega muno mwera gucokeria nkatho muno na Murungu akwiga bwega watuka kwe bantu ndawatire kumwe kwa ndawatire nkene nyingi muno iganchabe na kerera mitongoro na kamarandi yonthe na kamanya bwangwatire muno rugendo twathiete nambwire tika ndathũngũthire tagara na kabuti tagara nĩainĩinire nĩarũthire ataĩ waria twathũngũthara mtarũra ataĩ lakini twamenyire nĩwainainirie na inyuĩ tirotha ataĩ ĩro jubwĩna ĩtinainua mwĩre ĩtinainua kogu kambocokerie nkatho cia mwanya muno itwathire rugendo na nyimbe tigiti twakinyire bwega lakini mbwaga bwendo bwa Ngai buruthete atai bwendo bwa Ngai butuikeke ntienda gũikia gita rĩraya mũno ndacokeria atongoria ba bothe baria nkatho na atũri na gĩkundi nontu bwa kwamua project ĩ ndarĩ kwanjĩria wamiwatire njara mwanka yakinya bantu yagĩrĩtwo ĩringaringire ni mpi na mbuge kaire ndiagaga nchabe oyo ni muchemanio wakwa wa mbere kuma chiasani koguo tibo nikwendete Gachabe muno oyo ni muchemanio wa mbere kuma mbio ĩ ciachi kuthira na ndauga muchemanio wa mbere nkarutheaga Nchabe nkiberaga ibwe na mbuge kaire mbuyite kuhakikisha project ira twanjirie ya kiguo kumba kurugura na twambige kurugura twendelee na project chi ira ndarombaga kura na rira nkenderea kuromba kura nderaga ndaruthaga mantu kwena ciaca na gutena mbio ĩ gutena ciaca kinontu project ĩno kuyita kubutharimire bwenderea nio na project cingĩ tucianjiria bwe tayari twanjire cingĩ bwe tayari na ncoke mbwire. Ubora wakati kandozile na uthuku Bwana Mpanda na kule kuga na Bwana Meni na kule kuga yuwa ankiruta biashara na mantu ma biashara maingi muno mara urea mara urea mara urea, lakini ndahakikisha kare kana wira ciakwa muthe kuyega nchabe turikanirie karikaniro twawatanire na gancha nikubochokeria nkatho kaire nukureta mabati mawaka kirati utarikiria waka kobwera kamegoro ya pipe bwachoka bongera chingi bwaruthire watai ndachoka ndanengera ikundi chiko nengwetigie chiko bino bienderete kuruta kabi tienderete kwoguo ciaco ciakwa ciarĩ cia maendeleo wanazaino ciaca ciakwa ci cia maendeleo ci cia maendeleo yo gutiri urongo ko nkwira nkarutha tutakiumba kurutha nontu kaigua ndi nkamatite murigo kira igita kwegita kwegita kwoguo ndahakikicire untu bwa bunthe mbiraga antu ka ndatamũka na kanyua gakwa nkaingia kwenda kwa Ngai ndi moyo nkarutha atai nkaingia na ncoke kwire ganchabe kenerwe twiregendo ni watai twiregendo ni ka kaire nontu mantu maria ndabangite makuruthira tharaka ntikuri kurikia ntona kanya bakubarutira na ingwitigia kwenda kwa Murungu 2027 nkaomba kurike ibagana bakwa bagantetheria kurikiria rugendo ugantetheria ukaigua ndi rugendo-ni rwa kuromba giti kia MP wa Tharaka mwaka wa 2027 kenda mumba kuingia mantu mothe maria ndararambirite Mutharaka wararumite kuma gatithini mwanka Mutonga na kuma wokathanga cheni mwanka kwa ng'ombe imantu maingi ndapromisire Tharaka na bara ndamapromisire ndamaingirie na mara ntaombete kuingia imara ndogite ndathongera gitini na ntona kanya kari kwi kaku na ingwetiga kathiuruka Tharaka eno ganogu gutie gintu ndaira Mutharaka nkarutha giki mbere gitari na rikinya gutuike ntarutha uyu niwe muchomba na bara bambie nkoroki ukeigua bakiera kiwa nabio botikomenya nkoroki botikomenya ntikombereria muntu nontu ntienda gukamata mirigo emunthe ukwaria mantu maingi muno lakini ndawa rugendo rwa ciaca ukaoria muthoni wa Mpanda ona kinya Meni gutie kwi maronda maingi muno gutie maronda maingi muno wana ma rwayo arwa maru arwa mathugania ende maronda mondoragia mpo ndo mondoragia mpora na ingwitigia mari akubi kinya kuu Mheshimiwa rathimo muno nontu bagwatira cukuru itu kumega ukira support yetu tunengera ana betu bakanywa churu tui banywa churu na migate ni kuga kogu utipwega Murungu kurathime mitungi yana bako kutaa wewe tena ndio eh kanyamu kanini kanini tukakwewatira eh ninguthugania gitari gakinya ugate makendereo ugwakira gikundi gagitigira 10,000 あげた。Watu.